Ta' parlo ghântheng, ca'na sapa? Ta' parlo soghi, ca'na sapa? Mon ta' dhi'-andhi', ta' èpa-sapa. Mon nya' pèssèna, jhândhâ noro'a, tak, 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 deng, tek, deng. Peleken libur Arab sampèyan bâri' kilmah walau jabaral khatir. Wala salam min ba'id. Wala risala ya hadir. Allah, Allah. Bânnè sholawat lagu cinta rè, Ka'. Ya, tor kadhâng rèng Madhurâ. Ya, tor kadhâng rèng Madhurâ nèka. Pan bâdâ lagu nga' nèka nyangghu sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali. Arè bânnè sholawat rè. Ifrah ya qalbi. Allah, Allah. Bânnè sholawat. Arè lagu cinta rè. Padâ rè-bâri' viral è Facebook, bâdâ orèng Arab wawancara, "Wa bihadza na'rifu anna hadzal kullah." Èjeddhing rèng Madhurâ. Amin, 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 amin. Coba nèka du'a siaran langsung. Berhubung bi' sanèkan rèng Madhurâ nèka. Ya, otabâ, Ka', mon misal sampèyan onèng ca' Arab, mon pas sè lakè' empèyan onèng ca' Arab, sè binè' onèng ca' Arab, mon atokar ka sampèyan la ta' osa ca' Madhurâ. Mon atokar jhânjhiyân, Lè', mon atokar mon pegghel mayu ca' Arab, ya. Dhâddhi bi' tatangghâ nyaman nyangghu istighosah sampèyan. Ngaduh, èko. Surah Ibn, Surah Ibn. La, la, la. Nyaman bi' tangghâna. Allah, enjâ' mon è matè mor kana' sakejjhâ' istighosah, sakejjhâ'. Bertasbihlah, bertasbihlah. Tasbih itu memberatkan timbangan. Laguna sapa, Ji, Bu? Alhamdulillah. Nèka cè' sakola ka compo' langsung èpaongghâ bi' ghulâ, Ka'. Langsung ngapal. Mon nèka, Bu, mon nèka, Bu, laguna sè, Ka'. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Woh, langsung èberri' ijazah bi' ghulâ nèka. Ta' osa sakola. Du'aaghi, Bu, terlanjang omor, mèyan. Sè laèn matè kabbhi karè empèyan bi' dhibi'ân, Bu. Adhu, mon laguna na'-kana' mangkèn la. Nèka mangkèn, pon. Dhika cè' raddhinna, kantha bonèka Barbie, matoro'a tang sabâ, tolong dhu panjhâ'aghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, Para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan, secara khusus pengasuh Madrasah An-Najah, Kiai Haji Ahmad Zubaidi Hasyim, beserta jajaran majelis keluarga dari An-Najah. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ngagungaghi. Tor ajunan sè molja Kiai Haji Khozin, ajunan Kiai Abdurrahim, ajunan Kiai Haji Abdurrazzaq, ajunan Kiai Zubairi, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir è kasempadhân samangkèn, nyo'on sapora. Dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Pajundhân Nangghâr, ghi ka'dinto Bapak Saifur Rahman, SS, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, baik apel otabâ carèk sè hadir tanpa terkecuali. Tor ta' kalèp ajunan Kiai Muhammad Rifki jhughân bhâdhân kaulâ ngagungaghi. Wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa, wali siswi, para simpatisan An-Najah, muhibban An-Najah, dewan pendidik, dewan muallim An-Najah, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apangghina kaulâ ajunan è sa'at samangkèn ka'dinto alako to'at dâ' ajunan Allah. Samoghâ'â apangghi bân apolongnga kaulâ ajunan bânnè coma è Pajundhân Nangghâr bisaos, tapè sampè' dâ' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân ollè ridhona Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpamaso'a sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto anyo'on kaulâ ajunan. Samoghâ'â kaulâ ajunan sè hadir sa'at samangkèn termaso' orèng-orèng sè èbhâkta èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka narakana èpon Allah makè sakejjhâ'â. Kaulâ bân ajunan langsung èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ada seorang ulama yang sangat terkenal. Beliau bernama Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Nèka mon la èdhâbuwâghi Muhammad pottrana Muhammad pottrana Muhammad nèka adâ' polè, pastè sè èmaksod Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali Shahibu Ihya. Imam Ghazali ka'dinto merupakan ulama yang awalnya dari ulama fikih lalu beralih kepada ulama tasawuf. Imam Ghazali ka'dinto, waktu beliau itu masih muda, masih kecil, nèka kebetulan Imam Ghazali nèka satarètan duwâ'. Imam Ghazali nèka asmana Muhammad, alè'èng asmana Ahmad. Sè kaduwâ nèka bi' rèng seppona èsabâ' dâ' ka pendidikan. Èsabâ' dâ' ka tempat ilmu, jhâ' sakènga mangkèn nèka pondhukna. Tujuannya apa? Tojjhuwânna bâkto ka'dinto Imam Ghazali karna kebetulan pottrana orèng malarat, mon mondhuk è zamanna Imam Ghazali kènè', sè ghi' kènè' ka'dinto, dhâ'ârânna ètangghung, dhâddhi ta' osa abiaya, adhâ'âr nèka bâdâ sè aparèng. Dhâddhi sè mondhuk nèka kèng marghâ terro adhâ'ârâ. Sakèng dhâri malaradhâ. Sè mondhuk kèng terro adhâ'ârâ. Sakèng dhâri malaradhâ. Saamponna mondhuk, ahèrra, pas, ollè èlmo, sampè' alèm. Saamponna alèm, Imam Ghazali, pas, adhâbu sanèka, "Talabtul ilma li ghairillah, fa aba an yakunal ilmu illa lillah." "Talabtul ilma li ghairillah." Sèngko' jâ lambâ' nyarè èlmo bânnè karna Allah. Kèng karna kakanan, kèng terro ngakana. Tapè èlmo saamponna maso', ketika èlmo maso' ka engko', ketika engko' andi' èlmo, meskipun lambâ' sè nyarè èlmo bânnè kèng karna Allah, maksoddhâ bânnè lillah, bânnè karna Allah, tapè pan èlmo maso' ka engko', fa aba an yakunal ilmu illa lillah, maka èlmo sè bâdâ è tang bhâdhân ta' endâ' kecuali tang èlmo èghibâ karna Allah Subhanahu. Dâ'-adâ'eng sè nyarè bânnè karna Allah. Tapè saamponna èlmo maso', Imam Ghazali adhâbu, kèng ketika èlmo bâdâ è tang atè, cekka' ka tang akal, èlmo sè bâdâ è tang bhâdhân ta' endâ' kecuali èghibâ dâ' Allah, ta' endâ' kecuali èghibâ karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri hal ka'dinto ponapa maksoddhâ, hadirin? Ternyata èlmo ka'dinto fungsi utama mabeccè' untuk islah, mabhâghus, masaè manossa ka'dinto. Baik manossa ka'dinto è dhunnya, langkong-langkong masalamet ketika budiyân kaulâ bân ajunan ampon maso' dâ' ka ajunan Allah sè anyama akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Lah, sè dhâddhi permasalahan, sè dhâddhi permasalahan. Mon sè lambâ' karna èlmo niyatta bânnè karna Allah. Kèng ketika èlmo èkollè, èlmona adhâddhiyâghi Imam Ghazali karna Allah, pas kadhi napa è zaman mangkèn orèng sè nyarè èlmo karna Allah, tapè saamponna èlmo èkollè justru orèngnga dhâddhi orèng sè lo' beccè', èlmona ta' manfaat. Bâdâ napa tadâ'? Pas kalèro bun kammana nèka, kan? Ca'èpon Kè Sattar, lep-salèpan dimma rèya? Mè' lambâ' sè nyarè èlmo bânnè karna Allah, tapè èpadhâddhi orèng alèm luar biasa. Mè' pas è akhèr zaman bânnya' orèng nyarè èlmo kèng karna Allah, bânnè marghâ dhâ'ârân. Siap majâr mangkèn nèka. Ekonomi la ta' malarat, siap nyombhâng. Tapè saamponna èlmo nèka èkollè, justru sè andi' èlmo nèka sè alako kasala'an sè ta' beccè'. Èlmo ta' mampu mabeccè' bhâdhânna è alam dhunnya. Napa sè kalèro? Napa sè sala? Inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan kali ini. Jangan ke mana-mana, kita lanjut setelah pesan-pesan. Ma' cè' rajâna TV-na rè. Kèng karo nèka makè rajâ ghulâ lo' torassa. Ma' bisa, karna ghulâ pan atolè, atolè kèya. Ghi. Dhâddhi karo empèyan sè nèngalè, karna mon sanèka empèyan nèngalè, ghulâ mon terro tao, adâ' buru kèya, jâ. Binè kan. Padâ bân orèng ngobângè pelek ka mobil, molaè sè ghântheng sè larang. Ghulâ tor kadhâng bi' sè kanca, "Yâ, arapa pelek ka obâ sè ghântheng?" Bi' ghulâ èkoca', "Bâjâ pelek makè ghântheng, engko' ta' ngatèla, orèng kabbhi sè ngatèla." Manossa nèka kan sanèka tor kadhâng, makè la abâ'eng dhibi' ta' terros, sè pentèng èkatèla bi' orèng laèn ampon neppo. Engko' la kèr-pèkkèran kèya pon, pas sè larang engko', sè mellè engko', kèng sè ngatèla orèng laèn. Kecuali mellè pelek pas kasango bâi dâlem la jessa rèng èkatèla dong. Bâ' mèrèng kessè, Ka'. Anu, terro bhârâng èpatoron, enten. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa sè lambâ' nèka ma' bisa beccè', padahal terkadang berawal dari niat yang tidak baik, tapi ketika ilmunya masuk menjadi orang yang baik? Anapa sè samangkèn kalabân niat sè bhâghus, ilmuna maso', tapè ilmuna ta' bisa ngobâ orèngnga dhâddhi orèng bhâghus? Sehingga di akhir zaman nèka mon abahas rèng alèm, buh, mangkèn nèka adâ' rèng bhudhu, alèm kabbhi, Ka'. Bhender. Mangkana ta' langkong. Mon mangkèn bâdâ orèng alako jhubâ' pas èbâlâi, aghellâ'. Arapa ma' aghellâ'? Karna sè alako jhubâ' bânnè orèng ta' tao. Sabellum alako jhubâ' la tao jhâ' jhubâ' kèng pagghun alako. Mangkana mon èkoca', iyâ mèsem. Jhâ' rèng sampèyan nyâgâi rèng ngèdhing. Ango' nyâgâna rèng tèdung ètèmbhâng nyâgâi rèng dung-matèdung. Orèng nè mon tèdung ongghu mon èjâgâi, asilat dâ' enga'. Kèng mon orèng dung-matèdung sè èjâgâi, makè sè nyâgâi sampè' ngèdhep pagghun ta' ngèdhing rèya. Orèng kona mon èkabâlâ haram nèka langsung ambu. Pora la, pora la, pora la. Mon mangkèn èkabâlâ haram. Haram jâ, Ka'? Iyâ, arapa, Cong, tokang, Cong. Bapak Ibu hadirin, ada salah satu kaidah dalam ilmu fikih. Ponapa kaidahnya? Ulama menyatakan, "Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih." Kaulâ bân ajunan nyegghâ panyakèt, maèlang parkara sè majhubâ' nèka kodhu èpakaadâ', ètèmbhâng kaulâ bân ajunan mabhâghus. È akhèr zaman nèka kaulâ bân ajunan mon sè mabhâghussa bânnya', madrasah bânnya', kèyaè bânnya', ustad bânnya'. Tapè masalana sè marosak pendidikan è akhèr zaman nèka sampè' mangkèn pagghun tidak bisa diatasi, hadirin. Makana mangkèn nèka mon koca' budhu malarat kaulâ bân ajunan, mon ta' kerja sama ta' bisa. Apa-napa? Panyakèt nè paèlang kaadâ', baru kaulâ bân panjhennengngan ngèkè ngènom jhâmo. Makè ngontala pil dâ' remma, mon panyakèt ta' èpaèlang kaadâ', ta' kèra lempo, Ka'. Bhender? Panyakètta pendidikan nèka ghâllu torè paèlang. Mon panyakèt nèka èlang, makè pendidikan enga' lambâ' sabiyasa, insyaallah ollèna manfaat. Kèng mon panyakètta èlmo nèka pagghun ètorot, makè madrasah jân bânnya', orèng pènter sajân bânnya', èlmo nèka ta' kèra bisa ngobâ manossa nèka sajân bhâghus, makè la bânnya' pendidikan, makè bânnya' èlmo, manossa ta' kèra beccè' mon panyakètta pagghun ètorot. Jelas? Apa saja penyakit pendidikan? Mari kita bahas sama-sama. One by one, tong-sèttong. Ponapa penyakit pendidikan? Sè partama, èlmo nèka ta' kèra dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo nèka ta' kèra dhâddhi èlmo sè beccè', mon orèng sè andi' èlmo, èlmo bân orèng sè andi' èlmo nèka ampon ta' èmolja'aghi, hadirin. Nèka panyakèt nèka. Nèka panyakèt. Sè nomer sèttong, ta'dhimul ilmi. Èlmo kodhu molja'aghi. Termasuk wa alatihi, alatta èlmo. Orèng lambâ' nèka, hadirin, neggu' Qur'an nèka èsabâ' è dâdâ. Mon mangkèn biyasa Qur'an nèka èghibâ è bâbâ sanèka. Èngghi napa èngghi? Lambâ' ngastètè. Lambâ' nèka Qur'an. Qur'an nèka lambâ' mon pas sampè' bâdâ sebbit, pas ghâgghâr ka tana. Nèka berkah, hadirin. Bânnè karo èkala', èciom ghân tello kalè sanèka. Pas èpabâli polè ka kennengnganna. Nèka lambâ'. Èngghi napa èngghi? Mon mangkèn biyasa, sè lakè' nèka alako tako' pèssèna ètemmo binèna haram èsabâ' ghâlem Qur'an. Èghibâi panyabâ'na pèssè. Bâdâ napa tadâ'? Maju sèttong ghi conto, Ka', kaulâ. Bâca èpakemmet bi' rèya. Jhâ' mon sabâ' èssa' èsoroksa ghi patadâ'. Akhèrra bi' sè lakè' pas sabâ' èlem Qur'an, Qur'anna sè la ta' èbâca èghibâi dompet. Bâdâ? Sip. Iyâ, kèng parlo masènga', kaulâ parlo madâpa'. Qur'an èsabâ'i pèssè nèka sacara hokom fikih hokom haram, hadirin. Yâ, coma mon ta' èbâ' èlem Qur'an ètemmo. Èsabâ' è bâbâna tèker, èlang. Èbâ' èlem kocca, èlang. Èsabâ' èlem, èsabâ' è katèmang è lobâng, èsosso'aghi, èlang bân mang katèmangnga. Oh, arè karo bâ' ghâlem Qur'an, bâi. Akhèrra aman bâ' èlem Qur'an. Jhâ' sè binè' lo' toman ngajhiyân. Ampon ta' amolja'aghi dâ' ka èlmo mangkèn. Alatta èlmo ta' èmolja'aghi, èlmo ta' èmolja'aghi. Lambâ' mon koca' Qur'an nèka, wuh, tako', tako', hadirin, tako' ka Qur'an nèka. Mangkèn sajân Qur'an èsabâ' ro' PHP nèka. Èngghi. Sajân Qur'an èsabâ' ro' PHP nèka mangkèn. Tor kadhâng amonyè Qur'an èghâbây nada dhering mangkèn. Dâ' remma hokomma Qur'an èghâbây nada dhering? Èghâbây nada dheringnga ta' napa. Kèng mon sè èangka' tempona Qur'an nèka ghi' ta' samporna, nèka haram hokomma. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka la, tek, halu, bâdâ dimma, Kè? Nèka haram hokomma. Tèngghu neng kajian-kajian Bahsul Masail Fikih. Tidak boleh. Mangkana sè langkong saè, mon èghâbâyâ nada dhering, tèghâl makè ghulâ bân ajunan senneng ka Qur'an, kèng mon ayat jhâ' ghâbây nada dhering. Tako' sè èangka' sampèyan kabhuru ta' èdhânte' marèna ayat. Bâdâ polè nada dheringnga adzan. Tek. Halo? Bâdâ, bâdâ. Bâdâ sè adzan nèka bânnè èghâbây nada dhering, lakar èghâbây waktu pangengat. Bân adzan, adzan kèya HP-na. Kèng sayang. Aslina abâ' aghâbây pangengat lèbât HP, ma' lè tao jhâ' adzan. Kèng kapan HP-na adzan, dhuli ècekkel. Tempona amo-sèmowan, pas HP-na bâdâ yessang. Tempona adâ kandhâ, "Iyâ, Kè, haram bhâko bânnya' beddhu karo ojhâ." Allah, tek, ra, matè ko. Iyâ, mè' pa adzan mon ècekkel la sè adzan, iyâ. Bâdâ napa tadâ'? Mangkana mon ghulâ la sennengngan, pala kèng sampèyan masanga lagu-lagu, yâ. Yâ, makè la èpasanga lagu nèka, mungkin lakar sampèyan senneng ka Arab-Arab. Ètèghâl jhâ' bherri' Qur'an, jhâ' bherri' adzan, ma' lè ta' dhu-meddhu, hadirin. Èngghi. Pala kèng lebur Arab sampèyan bherri' kilmah walau jabaral khatir. Wala salam min ba'id. Wala risalah ya hadir. Allah, Allah. Bânnè sholawat lagu cinta rè, Ka'. Yâ, tor kadhâng rèng Madhurâ. Yâ, tor kadhâng rèng Madhurâ nèka. Pan bâdâ lagu nga' nèka nyangghu sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali. Arè bânnè sholawat rè. Ifrah ya qalbi. Allah, Allah. Bânnè sholawat. Arè lagu cinta rè. Padâ rè-bâri' viral è Facebook, bâdâ orèng Arab wawancara, "Wa bihadza na'rifu anna hadzal kullah." Èjeddhing rèng Madhurâ. "Amin, amin, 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 amin." Aja bânnè adu'a siaran langsung. Berhubung bi' sanèkan rèng Madhurâ nèka. Yâ otabâ, Ka', mon san-mèsan sampèyan onèng ca' Arab, mon pas sè lakè' empèyan onèng ca' Arab, sè binè' onèng ca' Arab, mon atokar ka sampèyan la ta' osa ca' Madhurâ. Mon atokar jhânjhiyân, Lè', mon atokar mon pegghel mayu ca' Arab, yâ. Dhâddhi bi' tatangghâ nyaman nyangghu istighosah sampèyan. Ngaduh, èko. Sur'a ibn, sur'a ibn. La, la, la. Nyaman bi' tangghâna. Allah, enjâ' mon è matè mor kana' sakejjhâ' istighosah, sakejjhâ'. Yâ, sènèk. Dhâddhi mungkin èghâbâyâ nada dhering, mungkin èghâbâyâ nadana HP, mungkin lakar kodhu Arab ngala' lagu-lagu cinta, tapè sè versi Arab. Èngghi, jhâ' sampè' Qur'an, jhâ' sampè' dzikir. Anapa? Tako' ketika èangka' nèka mèghâ' kalimat, sè kalimat ka'dinto ma'nana ghi' lo' samporna, lebbi teppa' ka Al-Qur'an nèka hokom haram ca'èpon ulama, hadirin. Jelas, jelas, ghi? Otabâ ghi' nada dhering lagu sè biyasa nga' dhing empèyan rowa. Ta' parlo ghântheng, ca'na sapa? Ta' parlo soghi, ca'na sapa? Mon ta' dhi'-andhi', ta' èpa-sapa. Mon nya' pèssèna, jhândhâ noro'a, tak, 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 deng, tek, deng. Akopa'. Mayu pola noro' engko', Lè'. Arè sè ro'-noro' ka' ghulâ, ghi. Lanjut, kok panè nyanyi, ini. Ani ya, Kak. Paè soro pangajiyân kala mangkèn nèka, mangkèn ngajhi ghân sajjhâm nèka molè dhâggi'. Apa, kana'? Lebur, kok. Kadhâng nèka sè kanto bânnè niyat ngajhi, niyat nèngghu orkes. Kaulâ mon karo maburu ayat bân hadis rè pagghun. Tao ngantok. Apa, Lè'? Polè, kok. Kèng mon nyanyi, lanjut, kok. Lanjut, Kè. Lanjut, Kè. Apa sè lanjut kè, jâ? Caro' noro', caro' noro', ghi. Pas jârèya ngadâ' remmer, pan, ko' atolè, atolè ghi, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Amolja'aghi èlmo nèka mangkèn. Ya Allah, orèng lambâ' nèka ngastètè, tako'. Tè-ngatè orèng lambâ' nèka. Mangkana lambâ' nèka èlmo nèka lo' patè bânnya', kèng manfaat. Èngghi napa èngghi? Rèng lambâ' ta'dhimul ilmi, amolja'aghi ka èlmo nèka luar biasa. Mangkèn nèka sè ècabut bi' Allah barokah. Anapa ma' barokana èlmo èdhâbu? Kaulâ bân ajunan mangkèn nèka ampon ta' patè ngormat dâ' èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr, na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè ngormat dâ' ka èlmo, dâ' ka ahlina èlmo, dâ' ka alatta èlmo, jhughân èmolja'aghi. Amin. Amin. Allahumma. Mon katthok ka Qur'an, nèka jhâ' sampè' kolong. Mon rèng lambâ', padahal secara hukum fikih nèka lo' ponapa, lho. Tapè orèng lambâ' mon la koca' katthok nèka otomatis kennengnga Qur'an. Soko sè ngonjhurâ ka katthok, padahal tadâ' Qur'anna. Tako' mon rèng lambâ'. Bhender? Mè' ta' wali rèng lambâ' nèka, Ka'. Mè' ta' wali. Ngastètè rèng lambâ' nèka. Mon mangkèn biyasa, Qur'an sè bâ' è mèja, koca' sè bâ' è attassa Qur'an, dhi' biyasa. Ghântheng kok mon ta' koca'. Tasbih èsabâ' è attassa Qur'an. Ta' ollè, hadirin. Secara hukum akhlak nèka sala. Otabâ Qur'an sè bâbâ'ân sè attasan majmu' bâdâ Yasinna bâdâ tahlilla. Nèka ta' ollè, nèka kalèro. Mangkana sè langkong saè, Qur'an nèka jhâ' patèdung, pamanjheng saos. Sehingga makè salaèn dhâggi' èsabâ', bisa sabâ' è èrèngnga sanèka. Mungkin kodhu sabâ' tèdung sanèka, kodhu runtut. Qur'an tas-attas, è bâbâna hadis, bâbâna polè fikih, bâbâna polè èlmo alat. Sanèka dhâggi'. Mangkana langkong aman sabâ' sanèka bhâi. Nèka ta' èsaghâressa, tor kadhâng kontak sabâ' è attassa Qur'an, tor kadhâng koca'. Ta', karna sanèka, mon ghulâ bân ajunan sanèka, pottra ghulâ bân sampèyan, pottra ghulâ bân sampèyan nèka nganggep nèka parkara biyasa. Sehingga mon nganggep parkara biyasa, ghu'-lagghu' ta' èghâressa pottrana sampèyan padâ ngoddhi. Orèng lambâ' anapa ma' tè-ngatè? Rèng lambâ' nèka, zaman ghulâ bân ajunan ghi' kènè', rèng seppo sè ajâgâ lambâ' cè' tè-ngatèna. Pèssè mè' èlang, pola kakè sè ngala', Cong. "Enjâ', Pa', haram enjâ'." Dhuli nyambit rèng lambâ'. "Jhâ' ngoca'an haram, Cong. Jhâ' asompa'an haram. Jhubâ', Na'. Dinapa la bânnè kakè." Ngoca' haram nèka lambâ' ta' èbâghi. Jhubâ' ngoca' haram. Padahal haram nèka bânnè sompa. Mangkèn na'-kana' dât-ngodâdhân bânnè asompa haram. Billahi bânnè engko'. Teppor kelap, rè. Tapè karna mangkèn nèka ètorot, hadirin, pagghun nèka. Pramèla ka'dinto. Maka dar'ul mafasidi, panyakèt nèka torè buwâng ghâllu, ghi, paghemmet, paèlang ghâllu. Panyakèt nèka paèlang ghâllu. Mon nèka dhâggi' èlang, nèka bhâkal saè dhibi' marèna. Kèng mon panyakèt nèka ètorot, ghulâ bân ajunan nèka makè mabecca'a dâ' remma lo' bisa. Dâ' remma, Ka', sè ajhâmowa. Mon panyakèt lo' ètambâi ghâllu. Tambâi panyakèt ghâllu. Mon panyakèt nèka ètambâi, makè la tadâ' jhâmona pagghun lempo dhibi'. Jelas? Jelas? Terro, padâ bân nèka, padâ bân nèka. Kaulâ tanya. Aslina penyebab penyakit nèka kan dua aslina. Penyakit nèka dua sebabnya. Nomer sèttong pèkkèran, nomer dua dhâ'ârân. Kan dua nèka faktor penyakit terbesar. Pèkkèran, dhâ'ârân. Mangkana mon bârâ' sabâ nèka bâk malarat teppa'na penyakit nèka. Nèka. Anapa? Nèka pèkkèranna lo' toman berrâ'. Karna pan cermet langsung èkoca'aghi. Ta' nyaman langsung èghighirraghi. Kadhung ollè ghighir, pas enga' radio rosak. Ghulâ ghi' nyapo' radio rosak. Radio nè mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ', jhâ' kajâ, Lè', ta' nyaman ka mabârâ'." Torot! Bâghi, kan? Mangkana rèng binè' nèka, tapè bagus nèka, Bu', bagus, jhâ' obâ nèka. Sampèyan mon sanèka abit sè matèya. Èngghi, kan sanèka nèka rèng binè' nèka. Rang-rang teppa'na panyakèt nèka. Mon nèka kan ruwet molaè ghi' lagghu' ètahan, sampè' lem-malem pagghun ruwet, lem-malem ghi' lo' bârâs ètembung polè. Mangkana iyâ pa'-kèpa' nga' rèya, rèya. Iyâ, jhâ' makè rèya kèpa' kèya. Coba tèngghu bi' sampèyan, èngghi ma bâdâ sè koros, jhâ' bok-tèbok kabbhi nèka. Anapa rèng binè' nèka adâ' beban, bâdâ ta' nyaman èkoca'aghi, bâdâ ta' nyaman èkalowaraghi. Napa-napa polè masalah kèng ta' nyaman è rumah tangga, ka pasar nèka. Teppok è jhâlân bân orèng, kèng ètanya'aghi, "Dâri dimma, Bu'?" Ajhuma' sè acarèta, Ka'. Kan on-nyo'on, "Dâri dimma, Bi'?" Ajhuma'. "Dhu, di pasar apa, Na'? Sala satèya ka pasar lo' padâ bân lambâ' haram 100.000 ta' ollè pa-apa sakalè, ta' mon lambâ' rèng sabârâng. Satèya lo' bisa sakalè, larang kabbhi pa-apa, mangkana è roma jhuko' ta' padâ, sè dâ' ngodâna ghin pèndhâng, sowat ghin ko' tellor. Sè palèng towa jâ' mon ta' kowat jhâ' ta' mellè, jhâ' dhing lakèna ta' alako, roma ghin aotang, coma jhâ' konè binè pa ta' alako dâ' remma, ghin ka pasar bhender jhâ' dhing ko' jhâ' remma. Ta' ghi' lambâ' ghina Jokowi dhâddhi presiden." Jhâ' akopa' kakè sè èkoca'. Ngopa'è abâ' dhibi' dâ' emma kakè jâ, yu. Bâ cè' la karo ètanya'aghi dâri dimma, cè' la èkabâlâ di pasar ta' la molè marè. Abu entar ka Jokowi dhâddhi presiden apa jhuko' larang. Arapa ma' kè ta' èkabâlâ kabbhi kakè, yu. Lè tao. Ma' onèng, ma' onèng. Rèken ko' èkabâlâ lakèna Bu Onèng dâ' iyâ. Ma' onèng. Ontang kanca enjâ' makè mellè rambing nyar-anyar kanca ghulâ nè. Makè enjâ' wae dâpa' ka roma yet. Pakatèng ka pako parlo èangghuy mon Al Mukarram marè. Andi' kalambhi anyar, èsabâ' ka lomari, embo, èkastok yâ dâ' ngamper. Ngatela' tatangghâ kalembek, "Sibuk, Su?" "Enjâ', Lè', mara dâ' enna'." "Bâdâ apa?" "Arè, Lè', cellingngaghi, Lè', ko' mellè kambir sè bâri', Lè', ko' mellè jhâ' rèng dâ'-adâ' ko' abit nemmo è Shopee, kèng ko' setro lambâ' pèssè ta' lem cokop, bâri' ka pasar ghibâ pèssè 200 pas nemmo, Lè'. Ko' tèghâ ta' mellè jhuko', cè' 370 pas èbâghi, bi' ko' èbellè, tao bi' kakang ta' èghi, ta' èghi, sè pentèng ko' allè' teppa' hajât dulu. Mon bânnè ta' patè cocok, cè' rèng bentang sokor ta' patè andi', kan bânnè ta' patè konèng, harus mon konèng lancar." Arè ca'na nè'-binè', "Jhâ' onjhâng kèya jhâ' taon dâteng, yâ." Cocok. Mon ka sè dinna' cocok, yang sarèya palang ampo acara madè. Pon, bhender sanèka, bhender sanèka. Bahwa mon panyakèt nèka èpaèlang, Ghulâ bân ajunan nèka makè lo' ajhâmo lempo-lempo dhibi'. Kèng makè ajhâmo mon panyakèt nèka pagghun, dâ' faidana. Sanèka nè. Ghulâ bân ajunan mon ajhâmo, aparèksa ka dokter. Saamponna palèmana dokter pastè sanèka. Aparèng obhât. Nèka eppil, nèka saarè tello kalè ghi, nèka padâ saarè tello kalè, nèka sabellum adhâ'âr, nèka samarèna adhâ'âr. Eppil nèka sabellumma adhâ'âr, sèttongnga samarèna. Toman mèkkèr sampèyan, Ka', anapa eppil nèka mè' èro dhâ'âr sabellumma adhâ'âr bân samarèna adhâ'âr? Anapa? Anapa mè' sabellumma adhâ'âr? Empèyan songkan maso' roma sakè'. Mon sampèyan pa' bi' dokter pas èkoca', "Ka', sampèyan dhâ'ârra pateratur, ghi?" Empèyan kan ajâwâb, "Rèng sakè' jâ ta' nyaman ngakan, Dok. Pas èro ngakan teratur saarè tello kalè." Empèyan pagghun alabân, dokter lo' nyoro adhâ'âr ka sampèyan. Aberri' eppil. Kèng eppilla nèka sèttongnga sabellum adhâ'âr, sèttongnga samarèna adhâ'âr. Anapa? Mè' pa' eppil nèka ènyalèkè'aghi ka dhâ'âr nèka. Iyâ, empèyan lè adhâ'âr. Dhâddhi dokter lo' nyoro sampèyan adhâ'âr, èro ngontal eppil mon tello bârâs. Kèng eppilla sèttongnga sabellum ngakan, èttongnga marèna ngakan. Dhâddhi empèyan cè' ajâgâna ka ngakan salama tello arè jhuwa. Makè ta' endâ' èpaksa, "Dhiddhi', Na', iyâ, dhiddhi', iyâ." Kèng sè ngontal eppil. Aslina empèyan makè eppil ta' èontal, mon pas saarè ngakan tello kalè, lempo, Ka'. Lè ta' parcajâ empèyan, la coba, la coba. Mon dhi' ghulâ nèka lopot, empèyan omawa wah parèksa ka dokter, empèyan lè sehat, molè ka romana. Empèyan pas bi' dokter bherri' obhât nèka, eppil sebelum makan, eppil sesudah makan. Coba bi' empèyan eppil jhâ' ontal, kèng saarè adhâ'âr tello kalè empèyan. Ghu ta' jhulu' marèna. Anapa ma' sanèka? Karna faktor panyakèt nèka pastè duwâ'. Mon bânnè pèkkèran, nèka dhâ'ârân. Makana mon sakè' bi' dokter, "Empèyan jhâ' ta' santa' pèkkèran, jhâ' ta' santa'." Faktor nèka pèkkèran, Bu. Pèkkèran. 70% pèkkèran nèka. Baru setelah itu adalah pola makan. Makan ta' teratur, kodhu makan makanan sè sesuai. Kabânnya'an kan gara-gara manossa nèka sakè' ta' adhâ'âr biyasana. Pan sossa dhiddhi' pas langsung ta' adhâ'âr. Nèka sè berpengaruh. Sampèyan makè pèkkèran santa' kèng mon dhâ'ârân lancar, Ka'. Sampèyan nèka insyaallah pagghun sehat. Mandhâr terrosa sehat, amin. Makana dhân ghulâ termasuk ikhtiar, termasuk ikhtiar Kholil Yasin sampè' mangkèn, ghulâ nèka ma' ka-kemma bhâi mon ngakan nèka pagghun kodhu èpakaadâ'. Ghulâ nèka pagi mon ta' ngakan ghâllu ta' mangkat, pagghun kodhu ngakan ghâllu ghulâ. Ajhâlân pangajiân dâpa' ka Mem, pagghun ngakan, bârâ kèng cè' sibuk, mellè èkakanè lem mobil ghulâ. Ghulâ duwâ' nèka sè cè' èjâgâna. Sèttong ngakan, nomer duwâ' tèdung. Dhâddhi ghulâ makè saarè kaonjhângan tor kadhâng empa' ennem. Bi' Allah mandhâr terrosa sehat. Untuk sementara pagghun sehat. Anapa? Karena ghulâ nèka duwâ' nèka èjâgâ. Ngakan, tèdung. Orèng atanya ka ghulâ, "Ajâ mon apa sampèyan? Mè' saarè ghân lèma', saarè ghân empa' mè' pagghun sehat. Jâ' napa jâmona?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Ghulâ ajâmo bhântal." Ghulâ pan maso' ka mobil ngèddhâ. Ontong dhâddhi nè'-kènè' dâ' iyâ, Bu. Ghulâ pan tèdung mèrèng, èlangghâni to'ot, eppas samobil jâ ghulâ. Alhamdulillah, ca'na ghulâ. Dhâddhi kènè' nèka bâdâ faidana kèya. Tor kadhâng bânnè sè rajâ tok sè ontong, makè sè kènè' ontong kèya. Hah? Nyamanan sè rajâ. Iyâ enjâ' kèya orèng pelekkèk bânnè bi' tolangnga sapè sè rajâ rowa. Bi' tolangnga gherdhâng sè nè'-kènè' ta' iyâ, Bu? Makè nè'-kènè' mon nyellet. Tolangnga gherdhâng, tolangnga. Pamolè kadâ' rè, Ka', pamolè kadâ' rè. Nèka pamolè kadâ' nèka. Nèka koca'an potè, kalambhi potè nèka. Ta' langkong pamolè. Taon dâteng mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgintar, kan. Torè, Ka', torè, Ka', pamolè, Ka'. Banser, kamma banser? Adhu, mon ta' èlabân, lo' paju binè polè engko' deh. Maju, Lè'. Sè kamma, sè. Korang 20 mennit, nah. Iyâ, sè ambuwâ sapa, Bu? Mè' padâ ka unjuk rasa terros-terros. Sè ngoca' wabillahi taufik wal hidayah sapa? Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', ta'zimu ahlil ilmi. Akhèr mangkèn nèka sè bânnya' èlang, amolja'aghi dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Nèka mangkèn molaè èlang, hadirin. Sehingga mangkèn tor kadhâng penilaian di mata masyarakat, bânnè dâlemman, nèka dâlemman ghi. Nangghâr, bânnè dâlemman. Nangghâr. Nang dâlemman bâdâ kèya? Oke, nèka luaran. Nangghâr ghi. Sehingga pandangan masyarakat, bânnè masyarakat Nangghâr, masyarakat bârâ', kemuliaan itu pasti identik dengan sebuah kemewahan, tor kadhâng. Kèyaè èangghep molja nèka mon è Bhângkalan ketika kèyaè nèka soghi. Kèng mon kèyaè makè dhâddhi kèyaè, makè ngajhâr, kèng mon malarat. Biyasa. Dâlemma biyasa, romana biyasa, pahlakona biyasa. Nèka tor kadhâng èdhân-bâdhânnaghi, hadirin. Nèka è Bhângkalan, nèka bahaya, nèka bahaya. Abu, kèng makè lo' patè alim, kèng mon pas romana rajâ, tokona rajâ, pondhugghâ rajâ, mobilla rajâ, binèna. Oh, ajâ nyambit polè rè, Ka', sè potè rè, Ka'. Ta' langkong nèka pamolèyaghi kadâ', Ka'. Kaulâ tako' tèghâ ta' bettah dhâggi', mon. Orèng kèng kèyaè nyangghuwâ binè drum bi' empèyan, Pa'. Binèna rajâ. Ongghu, nèka sanèka, tèmon ghuru ngajhi Qur'an, Ka'. Sè ngajhâri lip-alibhân, pahlakona kèng karo ngala' derrep alandhu' biyasa. Tor kadhâng biyasa kan ta' èmolja'aghi. Apa-napa? Polana malarat tor kadhâng. Hadirin, sè bânnya' ngèbâ musibah, sè bânnya' dhâddhiyâghi èlmo ta' barokah. Ketika kaulâ bân ajunan sala è dhâlem anilai mas'ala orèng sè andi' èlmo, èangghep bahwa èlmo nèka identik dengan sebuah kemewahan, sehingga makè alim, kèng mon ta' patè soghi, ta' patè èmolja'aghi, ta' patè èarghâi masyarakat. Sementara makè ta' patè alim, tor kadhâng ta' aghuru, kèng mon soghi kaulâ bân sampèyan tako' luar biasa, padahal ta' toman aghuru. Jelas, jelas. Makana kaulâ sering acarèta, kaulâ sè bânnya' terjadi è Bhângkalan nèka sanèka. Sè bânnya' terjadi è Bhângkalan. Kaulâ èonjhâng pangajiân bi' masyarakat. Èonjhâng pangajiân, saamponna dâpa' ka romana masyarakat nè. Kan tor kadhâng sè èpanemmoni kaulâ ghuru ngajhi lip-alibhânna kassa. Ghuru ngajhi lip-alibhânna ghuru kampongan. Kassa sè èpanemmoni dân kaulâ. Pas kebetulan pas ngonjhâng kèyaè dâri jhâu. Wuh, pas mobilla Pajero. Salala Pajeroan pas ghi' adungkeddan, pas ghi' ajuba'an, pas surbanna 70 kel-kellan, enga' ghâddhâng ro, dâ. Toron dâri mobil Pajero-na, "Thala'al badru alaina." Padahal kèyaè sè èonjhâng untuk apidato nèka lo' andi' pondhuk, ta' ngajhâr. Sè nemmonè è langghâr nèka ghuru ngajhina. Kapan dâteng sè dâri Pajero toron di mobil nè, èambâ' kalabân hadrah, toron di langghâr kabbhi, arebbhu' asalaman ka kèyaè sè apajerowan nèka. Kadhâddhi tako' ta' mèlo asalaman ka kèyaè sè dâri jhâu sè apajerowan. Ghuruna sokona nèka la èdâ'-èdâ' ènyak-pènyak dâ'. Nèka è Bhângkalan, Ka', nèka è Bhângkalan. Ghulâ mon è kanto lo' ngoca' polana jelas sara'an. Aghellâ' polè rè, Ka'. Jiyâ polè, Ka', sè. Bâdâ napa tadâ'? Kalèro napa ta' kalèro nèka? Tabâlik napa ta' tabâlik? Polè, è Bhângkalan. Bhângkalan polè, ghulâ kandhâ è Bhângkalan. Mè' nyarè èambâ' molè. Mondhuk, asakola otabâ ngajhi dâ' ka kèyaè kampongan, kèyaè langghârân. Marè sakola ka kèyaè, marè sakola madrasah kampongan, marè mondhuk otabâ pondhuk sekitar, ngajhi dâ' ka ghuru langghârân, marèna pas ngallè ka pondhuk rajâ. Molè pas alèm, pas alèman bân ghuruna sè è kampong kassa'. Pas dhân-bâdhân, ta' jâgâ tatakrama, polana mangkèn la alèman abâ' sè santrè nèka lho. Ghuruna sè lambâ' coma ngajhâri lip-alipan ghân Qur'an, ta' tao ngajhâri kètab. Mangkèn abâ' la pèlak maca kètab gundul. Ghulâ ngabâlâ è man-kamman, jhâ' karo maca kètab gundul, makè sè ajhânggu'ân paghemmet. Kèng mon korang ajhâr ka ghuru ngajhâr lip-alipanna nèka, kèng mon ta' jâgâ tatakrama ka ghuru lip-alipanna sè ngajhâri dâ'-adâ' nèka, haram èlmona ta' kèra manfaat. Ta' kèra bhughâng, pagghun alèm mon ngajhi, pagghun pènter, kèng èlmona sè bânnya' ta' kèra bisa mabhâghus, ta' kèra jân semma' ka Allah. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Mon kalèro, entarè ka Bhângkalan, tapok colo' ghulâ, kor ten-ghânten. Napa, Ka'? Èkonè, soro palèman sampèyan. Asa, ghibâ, Ka', ghibâ, Ka', ngene. Èngghi nèka, nèka, sè. Ka', èkonè, Ka'. Kassa' bi' sè kalambhiyân celleng kassa' èdhântè' è adâ'ân. Nah? Èngghi kalambhi potè, kassa' èkonè bi' sè kalambhi celleng. Ghi' buru, torè, Ka', torè. Ya, sènga' pas ghulâ marèna èkèkèdhi toronna, bhunten. Ta' langkong jâgâ'aghi dhâggi' ka'iyâ ghi. Ghulâ mon toron, sènga' jhâ' bâghi masemma' bânnè asalamna napoka ka'iyâ. Mungkin bângal ongghâ ka attas rèng bânnya' sè alang-langa torè. Bânnè bâbâ sènga'. Jhâ' tako' pas ngotto dhâggi' pan. Apa kakè, yu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mangkèn sè bânnya' terjadi, hadirin. Nèka mangkèn sè bânnya' terjadi. Dan ghulâ madâpa' è man ka'dimman, samoghâ dhâddhi lan-jhâlân tabukka' atè kaulâ bân ajunan. Torè pabeccè' ghânnè' sakonè'. Mon kadhi ka'dinto ètorot, nèka panyakètta èlmo, hadirin. Panyakètta èlmo. Buktèyaghi orèng lambâ'. Orèng lambâ' nèka kètabbhâ ta' karo Sulam Safina lambâ'. Sulam Safina lambâ', tapè sè Sulam Safina nèka dhâddhi bhuju'. Sè Sulam Safina nèka lambâ' terkenal bhâghus. Bahkan dhâddhi walina Allah. Sulam Safina dhâddhi wali. Anapa mangkèn I'anatut Thalibin mè' dhâddhi jhârângkong? Ta' parcajâ sampèyan, mon lambâ' nèka rèng sè dhâddhi bhuju'. Ghulâ toman kaonjhângan è Kalèla Bhângkalan, è sèttong makam nèka bhuju' ong 64. Torè, sèttong kobhurân bhuju' 64, ghulâ mèkkèr, lambâ' nèka orèng ghi' rang-rang. Mon pas 64 bhuju' kabbhi, berarti kan sadis, dhâddhi bhuju' kabbhi rè, Ka'. Matè jârâjâ dhâddhi bhuju', matè ma' tèmor dhâddhi bhuju', matè è ma' bârâ' dhâddhi bhuju'. Mè' cè' persis bân è Nangghâr, yâ. Matè dhâddhi jhârângkong. Matè dhâddhi jhârângkong. Matè dhâddhi jhârângkong. La pas jhârângkong kabbhi. Jhâ' è Bhângkalan dâgghâ' è cara è jhârângkong nèka. Ghâmpang, Lè', mon terro jhârângkong cè' ta' kalowara. Dâ' remma. Kobhurrâ jhubrè'in bu'u èko. Dhâddhi jhârângkong kapan kalowar pas mètong bu'u jhughân èttong. Ta' ajhâlânan èko. La, bu'u sè èbitong ghi' lo' marè capo' sèyang, dhâddhi maso' polè ka dâlem jhârângkongnga. Bi' ghulâ èjâwâb, "Iyâ, mon jhârângkongnga bhughâng pas èbitong, mon pas pènter ètèmbhâng bu'u, enjâ." Sakejjhâ' marè. Bâdâ sanèka ghi. È Bhângkalan nèka terkenal, nèka mon bâdâ rèng matè dhâddhi jhârângkong, èrobri'in bu'u otabâ èrobri'in anona padi kassa', napa nyamana? Èngghi, robri'i kassa', marè sè èsellip sè kalowar kassa'. Èngghi, kobhurrâ èberri' ongghu mon dhâddhi jhârângkong è Bhângkalan. Jhârângkongnga kapan kalowar, ma' lè Lokman ka' kemman, ma' lè èbitong ka dâtong èkowa. Èbitong ghi' lo' marè capo' sèyang maso' polè ka dâlem. Bi' ghulâ èkoca', mon teppa' kasibughân jhârângkongnga iyâ. Kèng mon teppa' ka sè pènter, paèng lagi tèmbhângan ètemmo 2 kilo mangkat marèna. Tèngatè sè nyabâ' jâ marèna, mon ta' èkakandhâ adâ' jhârângkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâri sè èpadâpa' dhân ghulâ nèka paham, èngghi, Bu? Panyakèt nèka torè paèlang ghân dhi'-dhiddhi', hadirin. Panyakèt nèka torè pabârâs ghân dhi'-dhiddhi'. Mon panyakèt nèka èpaèlang, makè ta' ajhâ mon lempo-lempo dhibi' marèna. Artèna, ilmu nèka budhu ghârâ-ghârâ panyakèt afatul ilm nèka, lho. Nèka ta' èpaèlang. Mon panyakètta ilmu nèka ta' èpaèlang, ilmu nèka ta' kèra bisa ghântheng, hadirin. Ghulâ terro onènga, Ka', mon pas bâdâ santrè ka ghuru nèka dhân-bâdhân, pas santrèna dhâddhi ilmu sè manfaat, pas paraddhu è masyarakat, pas dhâddhi orèng beccè', terro onènga orèngnga ghulâ. Karena sejarah mencatat, molaè lambâ' sampè' mangkèn adâ' carètana orèng ta' amolja'aghi dâ' ka ghuru nèka bi' Allah èpajhâjâ, èpamolja neng è dhunnya nèka. Mala sampè' bâdâ terjadi è Banjarmasin. È Banjarmasin nèka bâdâ orèng alako, ta' lem hasèl. Alako, ta' lem hasèl. Alako gagal, alako sajân bânnya' otang. Sèttong bâkto ahèrra adâ-kandhâ bân sakanca'an. "Kakè arapa mè' pas cè' dâ' iyâna? Pola kèng toman andi' sala ka rèng towana, kakè." Èjâwâb, "Enjâ' rèya ko' ka tang rèng towa biyasa. Iyâ koca' sala iyâ biyasa, tapè kan marè mènta sapora. Bân sampè' satèya komunikasi biyasa." Pola kakè toman sala ka ghuruna. Pas enga' orèng. "Lè, ajiyâ pola engko' lambâ' sè mondhuk jâ sè ambu bânnè niyat ambuwâ. Kèng amit istirahatta." Dhâddhi dâri Banjar mondhuk ka Madhurâ, amit istirahatta ka Banjar. Dâpa' ka Banjar pas abinè, pas èpakaloppaè terros. Yâ, bânnè ambuwâ kèng amit istirahatta pas abinè pas alako. Ahèrra ghuruna nèka bâdâ acara è Banjar, entar nèka ka ghuruna pas asapora. "Sapora, Kèyaè, dhân ghulâ lambâ'. Ghulâ cè' anona, Kèyaè. Bi' Allah rezeki nèka cè' serreddhâ ghulâ. Ta' lem hasèl sakalè. Usaha nèka gagal, usaha nèka gagal. Ghulâ mangkèn otang rajâ. Tako' kèng toman sala dâ' panjhennengngan." "Sala apa, Cong?" "Èngghi dhân ghulâ lambâ' enga' sè kalowar dâri pondhuk nèka bânnè niyat ambuwâ, kèng niyat istirahat, pas terros ta' abâli kèya, pas èpabinè'è. Terros pas ta' ajâbis kèya." Pas ghuruna adhâbu, "Yâ enjâ', Cong, lo' pa-apa, enjâ', enjâ'. Kakè ghi' lo' mènta sapora, ko' la nyapora ka adâ'. Lo' dhusa kakè jâ lo' sala adâ', salan pa-apa, ko' nyapora adâ'." Dhâbu sanèka ghuruna. Marè nèka, pas kabhendherrân è budina rèng nèka neng è Pangaron, Banjar è Pangaron, nong-ghunong kassa. È budina romana nèka pas bâdâ tana èpaotanga, sè andi' nèka ngallèya tanana èpaotanga ghânèka. Yâ, jhâ' rèng la apolong bân romana, mau tidak mau, èotang 20 juta. Atemmo bân kancana polè ghellâ' kassa. Marè mènta sapora ka ghuru kakè. Marè ollè 2 bulân la ko' marè mènta sapora. Dâ' remma satèya, jân hasèl kakè. Alhamdulillah, tang otang jân rajâ ko'. Tang otang jân rajâ dâ' remma, yâ jhâ' marè atemmo bân kèng ko' pas èpaotangè tana bi' orèng. Yâ, nambâ 20 juta tang otang satèya sè adâ' ghi' lo' majâr tamba 20 juta. Hadirin, anapa saamponna abit-abit tana sè èotang 20 juta nèka ètegghu bi' ahli batu bara, ternyata jhâ' rèngan è ghunong nèka pas mengandung batu bara tana nèka. Pas tana sè 20 juta nèka èbelli bi' pengusaha batu bara sè harga 2 miliar. 20 juta sè aotang èbelli dua, mangkana ta' langkong sampèyan usaha serret alako ta' lem hasèl, acabis ka ghuruna, Ka'. Acabis ka ghuruna, mènta sapora, marè nèka, bâgiyân tana budina romana jhâ' pas otang kabbhi, Ka', paghemmet. Pong, ajiyâ mon èbâlâi pas dâ' iyâ rèng dinna' jiyâ. Ajo, Ka', ghellâ' polè, ajo, Ka', na. Pokok sampèyan bâdâ ghunong ngotang, mon ta' bânnya' ollèna olar sampèyan ghi'. Nèka bânnè dungèng ghi' buru nèka. Ongghuwân bi' Allah. Mangkana, orèng nèka mon ta' lem sukses, orèng nèka mon odi' nèka bi' Allah ta' lem jhâjâ. Tegghu tako' bâdâ duwâ' nèka orèng èkasalaè. Sèttong, rèng towa dhibi'. Nomer duwâ', ghuru. Mon kasala sèttong nèka bâdâ rembughân sè ghi' ta' marè, bâdâ masakè' atè ghi' ta' mènta sapora. Kaulâ bân ajunan tabhârângka' maghi dâmma, hadirin. Ta' lem lancar urusanna. Maka sè duwâ' nèka èntarè. Mon sèdhâ sala sèttong sè duwâ', toman sala ka rèng towa, rèng towa ampon sèdhâ. Sala ka ghuru, ghuru ampon sèdhâ. Carana, mènta'aghi sapora. Sala ka rèng towana sampèyan, ta' sempat mènta sapora, rèng towana sèdhâ. Jhâ' ambuwâghi, mènta'aghi sapora rèng towana sampèyan nèka Allah. Mènta'aghi sapora. Kalabân èmènta'aghi sapora rèng towana bi' sampèyan, sampèyan nebbhus dhusana sampèyan dâ' ka orèng towa. Padâ dâ' ka ghuru. Toman kalèro ka ghuru. Ghuru sè èpasalaè wafat sèdhâ. Dâ' remma carana mabeccè'? Mènta'aghi sapora ka Allah, ghuru nèka. Mènta'aghi sapora. Jelas, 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 ghi. Tong nèka. Dhâddhi, mangkèn nèka sè bânnya' panyakètta èlmo. Krisis multidimensi. Krisis akhlakul karimah. Ketika akhlak nèka ta' èangghuy, hadirin, manossa nèka bânnè aobâ budhu. Ketika akhlak nèka ta' èangghuy, bânnè pas ta' lem tokang. Sè cerdas pagghun cerdas, sè tokang pagghun tokang, sè ngajhi pagghun alèm. Kèng èlmo nèka la bisa ta' manfaat. Tao jhâ' haram pagghun èkalako, tao jhâ' wajib pagghun sengka. Jelas, jelas. Tung, nomor 2. Korang 5 mennit, pas marè. Iyâ, mon sè è bâbâ. Pas ta' tao orèng jhâ' mello, jhâ' lesso. Oma. Oh, marèna. Torè mènta lagu, bu mon lagu sampèyan, ghulâ mon dhing kaka' kassa' apal kabbhi. Request sampèyan, mènta lagu napa, torè? Ghulâ nèka mon èlmo ta' andi', kèng mon dangdut, ates molaè dâri taon 80 sampè' mangkèn nèka. Mon bâdâ sè sala, ghulâ dâri kanto nèka molèya asepèdaan motor lo' amobilna. Mon dangdut. Nah. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya mata tapi tak mencela. Wah, hai, ko. Ètèmbhâng laguna kakè rowa. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Nèka apa molè kèya nèka? Apa? Mon lambâ' makè lagu, "Bertasbihlah, bertasbihlah, tasbih itu memberatkan timbangan." Laguna sapa, jâ, Bu? Alhamdulillah. Nèka cè' sakola ka compo' langsung èpaongghâ bi' ghulâ, kan. Langsung ngapal. Mon nèka, Bu, mon nèka, Bu, laguna sè ka. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Woh, langsung èberri' ijazah bi' ghulâ nèka. Ta' osa sakola. Du'aaghi, Bu, terlanjang omor, sampèyan. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi'-dhibi'ân, Bu. Apal kèya. Yâ, enjâ', jhâ' makè lagu mon lambâ' kan saè, Bu. Èngghi napa èngghi? Makè bila engkau berbicara lain di bibir. Mon sè dâjâ rowa, Bu. Memang senyum kuberikan. Apal kèya, Ka'? Bânnè karo lagu sè religi, makè sè cinta apal kèya. Namun cinta dan kasihku hanya untukmu, hanya untuk. Teng terereng teng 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 teng. Berulang-ulang kali. Tang ghi' lambâ' ghi' ngangghuy èdip lambâ'. Kan lebur makè lagu nèka. Ngangghuy èdip lambâ'. Lagu Ida Laila. Dâdâ polè, ro. Jangan adek jauh-jauh, abang takut adik hilang. Sè dâjâ, ro. Lambâ', ngangghuy èdip. Sakaset kassa 12 lagu, sè lebur coma sèttong lagu. Sèttong lagu èbâli, mon terro èbâlina polè sèttong lagu, èpamaso' ka dâlem sarong, pas yèndher dâ' iyâ. Èoper. Ta' ènggi, Bu? Ètèppa ngangghuy baterè, ngangghuy bâto ABC, ro. Lebur mon baterèna ta' kowat, ètèppa amonyè gendruwo. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas lo' kowat. Bila hujan turun. Adhu, mon laguna na'-kana' mangkèn la. Nèka mangkèn, pon. Dhika cè' raddhinna, kantha bonèka Barbie, matoro'a tang sabâ, tolong dhu panjhâ'aghi. Wis, molè mayu. Oh, ta' molèya sampèyan? Oh, iyâ, to kuwi kok molèya kadhâ'. Kaulâ marèna maghrib, marèna ghi' bâdâ pangajiân. Marè Isya bâdâ. Pas jam ketigana kèdhi' nèka rampè tello'. Napa? È kanto bit-abidhân. Sè laèn dhâggi' ta' mèlo, Bu'. Dinah maghi jhâ' sakejjhâ' sè penting maso'. Sè èpadâpa' nèka maso' ka pèkkèranna sampèyan. Ta' langkong nanya rèya ghisak nèka, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè palèng pokok panyakètta èlmo ghi' buru nèka. Nèka. Sè nomer duwâ', panyakètta èlmo nèka pergaulan bebas. Panyakèt nèka, panyakèt. È kanto maghi ajhârna dâ' remma, è kanto maghi la-pèlak maghi hebat, kèng mon molè dâpa' ka roma, ca'-kanca'an ta' ètegghu kancana bi' sampèyan, ta' man-palèman bi' sampèyan ètorot, kancana ta' ajâng-bhâjâng, bi' sampèyan pagghun ètorot akanca bân nèka. Hadirin, èdhâbuwâghi, "Al mar'u ala dini khalilih." Manossa nèka pagghun noro' kancana. Maghi èbâlâi è kanto kèng mon kancana budhu noro' budhu, hadirin. Mangkana ca'èpon ulama, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinah." Sampèyan mon terro onènga orèng nèka ta' osa tanya'aghi, tegghu kancana. Mon kancana ta' abhâjâng, haram ta' kèra abhâjâng. Jelas? Jelas? Kaulâ ngabâlâi man-kamman, sampèyan nèka è kanto èbâlâi kètab bi' kèyaè, pottrana èbâlâi èlmo, èbâlâi akhlak, èbâlâi halal haram. Kèng è kanto makè èbâlâi nènga' napa saos, kèng mon dâpa' ka roma bi' rèng towa ta' èjâgâ, HP ta' matè sakalè ètorot, TV ta' matè sakalè ètorot, ta' lè-molè ca'-kancana ètorot, kodhungnga èbukka' ètorot, makè è kanto èajhâri kètab ta' kèra bâdâ faidana mon dâpa' ka roma bi' rèng towa ta' èjâgâ, hadirin. Anapa sabâb? È kanto coma teori, praktekka bâdâ è compo'. Dâ' remma sè beccè'a, mon teori è kanto untuk praktek è roma bi' rèng towa ta' èjâgâ untuk alaksana'aghi kalabân sesuai kalabân syariat. Mangkana, terros lako, Pa'. Lè ngandhu' andhârâ. Mangkana torè kerja sama dan sama-sama kerja. È kanto èmolang kalabân syariat, è kanto èmolang bi' kèyaè dâpa' ka compo' ollèna torè jâgâ areng-sareng. HP, bâtessè. TV, bâtessè. Ca'-kanca'an tèngalè kancana ghâllu. Mon kancana sè ta' ètemmo bârâ' ka tèmor, sè ta' ajâng-bhâjâng. Karna mangkèn nèka sabu-sabu narkoba nèka mangkèn bânnè è kottha sè gencar, è dhisa mangkèn. Anapa sabâb? Karna è dhisa nèka nomer sèttong lebbi aman, lebbi jauh dari pantauan polisi. Sè nomer duwâ', è dhisa nèka lebbi ghâmpang ollèna pèssè. Ngèco'. Èngghi ngèco' HP. Ghâmpangan è dhisa bânnè kottha, Ka'. Napa? Ngèco' jhâghung. Ma' bisa onèng jhâ' jhâghung apa èlangan nèka, Ka'. Bân sèra sampèyan sè ngampo entar. Adhu, sè putèng. Bahaya nèka, mè' bisa onèng ka malèngnga jhâghung. La ya'riful wali illal wali. Sè onèng ka wali nèka padâ walina, Ka'. Dhâddhi mon onèng ka malèngnga jhâghung, jiyâ mungkin malèngnga padhi jiyâ. Aghâjâ'-aghâjâ' dhâggi' nyangghu pè-apèna. Ongghuwân rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto. Torè, panyakètta èlmo nèka reng-sareng paèlang, reng-sareng usaha'aghi patadâ'. Mon panyakètta èlmo nèka ampon tadâ', èlmo nèka insyaallah napa-napa polè bânnya'. Sakonè' insyaallah bhâkal manfaat dhâddhi èlmo barokah. Amin, Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan. Ngonjhâng polè, Bu. Pa' èpatoto ka satèya ghulâ ghi' ngallèya. Mon korang mayu noro'. Sè pentèng jhândhâ makè ta' pirang padâ. Jiyâ, Ka'. India, India èko. Bâdâ rèng acara apa di bâbâ request lagu, mèyan. Apa kèng ko' polana ghântheng nyangghu artis bi' kakè jiyâ. On, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Nyangghu utusan di bâbâ kok, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha aynama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullabat an-najah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlis syafa'ah wa min ahlis salamah fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil jannah wa adkhilnal jannata ma'an nabi fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin, alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyo'on sapora, Ka', ghi. Nyo'on sapora. Bu', sapora'aghi. Ta' langkong, Ka', è bâbâ. Ta' langkong, cè' masemma' ka ghulâ marèn tako' entar nokol. Sapora ta' langkong, samoghâ sè èpadâpa' bâdâ manfaat bân bisa èamallaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.